Dan acara pun akan dimulai, Ya, Bang. Itu lima peserta yang akan tampil pada hari ini. Oke, Ya. dan acara hari ini dipersembahkan oleh Oklat Robert dan juga didukung Suku Dinas oleh Suku Pariwisata. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Pemprov DKI Jakarta. Iya. Coba. Wow, dan untuk hari ini adalah festival Oplet Robert yang ke-7 dengan total hadiah Rp62.500.000. Yeay. Baiklah. Kita Ya, kan ada, baiklah. Kalau ini Ya. kan ada SMK 27, Hah? Ya. Mudah-mudahan di tahun depan mereka bisa ikut. Pasti. Tapi mereka sekarang nonton dulu, tepuk tangan Oke. SMK 27. Iya, untuk Iya. peserta pertama kita lanjutkan yang sudah bersiap-siap, Bang. Ya. Leno Sapta dengan Saleh Duge. Dan untuk lighting, Lighting. aku mohon untuk diatur, silakan. Selamat menyaksikan. Tepuk tangan sekali lagi, selamat menyaksikan. Oke. Dinas Pariwisata dan Kebudayaan. Biar dananya turun, lu beliin deh barongan. Eh, tapi kelamaan nih. Kelamaan? Ya, nih. Emang kenapa? Kagak punya rekening Bank DKI. Iya deh. Sekarang lu pada pulang ya. Ntar sore balik lagi ke rumah gue. Mas modal deh. Bersihin rumah. Ya. Gua modalin ya. Bener ya? Iya, bener. Lu besok-besok jangan begini lagi barongannya. Udah, besok pagi, besok pagi. Iya, sekarang lu pada pulang, lu mandi lu. Pada gua kebo lu. Punya anak kecil lucu-lucu ya. Mudah-mudahan lu gede-gedenya jadi anak baik-baik. Amin, Abang. Kagak korupsi. Iya, amin. Jadi generasi cerdas buat rakyat Betawi. Amin, Abang. Bocah kayak gitu apa yang bisa dibanggain? Kerjaan main barongan, udah badannya bau, dekil, sama kita biaya, teman. Apaan ya Allah? Aduh, mau tidurnya, waduh. Eh, kagak ada lu, kagak ada gitu. Ya elah, Mbak Bella tuh manggil lu diem dulu sini ngapa sih? Gua mau ngomong sama lu. Apa dari tadi ngomong dulu nggak haus apa? Bang, sabar kenapa sih, Bang? Sabar apaan lu? Anak lu pulang pagi. Iya, ayah tahu, Abah. Abah, tadi kan kita abah-abah. Lu urut deh, masuk, ambil dua air. Iya. Tapi abang jangan marah-marah mulu. Ntar gantengnya hilang. Saudara gue dong, mau gue lipet, mau gue injek-injek, anak gue. Iya. Aduh ya, Mbak Bella mau galak emang. Buruan ambil dua air. Iya. Ya Allah, pagi-pagi bikin perkara. Eh, Bang Rijal, Bang Rijal. Kurang ajar. Gila, ya salah. Emang lu salah? Lu juga ngagetin. Ngagetin, lu nya aja ngomong. Ngantuk. Gue bingung. Gue mau tanya sama lu. Lu dari kemarin pulang pagi, berangkat pagi, pulang pagi, berangkat pagi, kayak apa ada lu? Kamu tak perlu Resa. Iya. Lu ngapain aja, ha? Cie, cie, cie. Babe aja kepo. Lu kagak sholat deh. Sholat deh, sholat. Bohong lu. Bener, sholat Jumat kemarin. Kalau ditanya lu kagak bisa serius lu. Emang kenapa sih? Kenapa? Gue khawatir. Gue kan babe lu, Pan. Kalau lu kenapa-napa, gue bagaimana? Nggak, ayo jelas, Be. Ayo main tuh di Karang Taruna jelas. Jelas dari mana? Bentuk badan lo kagak jelas. Lu main kemana? Karang Taruna. Karang Taruna? Iya. Bohong lu. Be, Be, dengerin. Anak babe satu-satunya main di Karang Taruna. Bikin acara. Biar terkenal, nal, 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 nal. Biar terkenal, nal, nal, nal. Mau bikin kegiatan, dan, dan. Mau bikin kegiatan, dan. Tapi jangan sampai kecantol. Tapi lu demen banget sih ngerjain babe lu. Babe, babe, ribet. Ribet-ribet, gua khawatir sama lu. Ayo bener, dah, ayo bener. Lu nya bener. Lu main sama siapa? Bener kagak? Bener. Sama si Arul. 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 Arul yang mana? Itu Arul Be, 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 dengerin, Be. Yang palanya botak, hidungnya mimisan, kupingnya congean. Arul kepalanya botak, Iya, hidungnya mimisan, iya. kupingnya congean. Kayak babe. Melecek aja lu. Anaknya Pak Sukiman. Nah, Sukiman. Lu ngapain lu main sama dia? Ngobrol, Be, diskusi, debat calon cawapres, asik. Tua lu. Terus selain si Arul, lu main sama siapa? Nah, ini yang badannya. Si Dodit. Dodit. Iya, bapaknya si Dodit. Iya. Yang umurnya 17 plus. Iya kan? Demen ya, demen ya. Lu Habis itu ngambil lagi buka. dari Ya emang kenapa semuanya lu? Ya emang kenapa? Gua cuma pengen tahu. Lu main sama siapa aja? Aman kagak? Aman. Siapa lagi? Si Jack. Si Jack. Jack. Si Jack. Kita lagi Jack anak kampung kita. Jack anak kampung mana lagi? Kita lebih Kenapa, Babe? Jadi lu bergaul sama si Jack. Si Jack. Si Jack yang baru keluar dari bui gara-gara narkoba. Astagfirullahaladzim, Babe. Babe jangan suudon deh. Dia udah tobat deh. Dia tobat anak tua. Astagfirullah, Babe. Babe jangan suudon deh. Udah. Babe jangan. Udah lu. Kalau jujur aja lu, ledek aja lu. Babe mah galak mulu. Ntar ayah bikinin deh. Ayah bikinin di sini tuh. Bikinin apa? Tulisan gede. Apa? Awas, babe galak. Lu ngapain sih main sama si Jack? Kayak kagak ada anak yang lain aja lu. Yeah, babe kan ayah bilang, ayah mau bikin kegiatan, mau ada acara, be. Alah, acara minum obat bareng. Yeah, minum obat bareng. Emang ayah sakit bareng? Gua mau kasih tahu sama lu, gua lebih pengalaman. Deh, Si Jack tuh pengguna narkoba, kagak bakal ada berubahnya. babe kalau ngomong kayak yang jagoan aja, emang babe dulu jagoan apa? Gue emang jagoan. Ya. Lu kagak percaya? Kagak, be. Babe lu jauh orang Betawi. Nggak percaya aja deh. Kagak percaya? Kagak. 16 jahitan di bawah perut. Wih, babe dibacok. Usus buntu. Ya. Mau tahu lagi? Apa, be? 50 orang dari kampung seberang, babe kalahin. Wih, babe banget tuh, be. Anak TK. Ya. Be, memang kenapa sih, be? Lu kagak percaya lu dibilangin lu. Iya, kagak percaya. Buktiin dong jurusnya dong. Jurus apaan? Jurus babe. Lu kagak percaya lu? Kagak, be. Lu liatin. Jurus pertama, be. Jurus kedua, be. Jurus Ribut curhat terus. Udah, lu jelasin yang lengkap. Itu Joni anaknya Kok Badria. Kenapa meninggalnya? Meninggalnya gara-gara Ode, Bang. Ode. Astagfirullahaladzim. Jadi di zaman sekarang orang kerja jadi OB bisa meninggal. Eh, bukan itu, Bang. Ode, overdosis. Overdosis. Itu mah dari kali UB, Bang. UB apaan tuh? UB itu rasa itu, Bang. UB. OB, Mas. Obat goblok. Kasih tahu lu. Jadi si Joni meninggal gara-gara overdosis pakai narkoba. Betul, Bang. Ya Allah, suram banget ya. Gue jadi ngeri Jun. Gue takut si Topan dia pakai narkoba. Wah, jangan sampai tuh, Bang. Masalahnya dia pulang pagi terus. Aduh. Gue mau tanya sama lu. Ciri-ciri anak kalau pakai narkoba bagaimana? Ciri-ciri, Bang. Iya. Nah, taruh. Tuh. Pan! Topan! Topan! Abang. Kenapa lo yang muncul? Lah, kan saya tadi disuruh ambil air sama abang. Kagak. Gue nyuruh Topan yang berair. Ya kan kamu nyuruh air, Allah. Lanjut lu. Kagak boleh denger si Jul dateng lu. Buruan nih, kasih dia air. Iya. Buruan. Abang ya, abang. Buat dia. Kasih kok. Lu apa-apaan sih ya? Ganti lu, bini lu. Ya elah, kagak boleh lihat bininya senyum dikit kenapa? Duh, lu mau bikin gua mati muda lu. Bang, senengan. Senengan. Lu apaan sih? Abang. Pelik-pelik gua aja lu. Macem-macem lu sama bini gue. Nih, si Jo bawa kabar. Si Joni meninggal. Hah? Overdosis gara-gara narkoba. Joni meninggal. Ya, apa-apa lu. Topan mana? Topan, kenapa, Be? Panggil. Topan! Iya. Topan! Ada apa lagi sih, Nak? Babe lu manggil nih, Topan. Kok babe ribet amat ya? Kakak. Eh, Ada apa lagi sih? Ada apa lagi sih? keluar. Ah, ribet-ribet lu. Nih, anak aja si Topan. Oh iya, anaknya, Bang. Iya. Gua mau tahu kalau anak pakai narkoba, ciri-cirinya bagaimana? Ciri-cirinya, Bang. Iya. Nampak kamu. Hah? Apaan Apaan, pertama? Bang? Gua kenalin pertama. Itu minyak. Nampak kamu. Badannya kurus, Bang. Abang, Udah apa? Kurus kok nggak kurus. Kurus. Ah, itu, Bang. Ribet lu. Yang kedua apa? Apa yang kedua? Mau gue kok binti-binti ya, Allah. Lu kagak bisa dipisahin ya. Oke gila lu. Awas lu nyosor-nyosor lu. Iya, Pak, aku mau ngasih tahu doang, Bang. Kasih tahu yang benar. Mau gue kok binti-binti ya, Bang. Ini sih, Bang. Ngaco lu. Sini lu. Sini. Apa lagi sih, apa lagi? Lu kudu ikut gue. Eh, Gimana? Ntar lu ketemu lagi. Iya, bang, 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 bang. Bang, bang, sabar, Bang. Ini apaan, Bang? Ya Allah, Bang. Lu mau main gila sama gue? Enggak, Be, sumpah, Be. Ini kan pakai narkoba.